1143 шықәса рзыҳәан. Тҟәарчал аҵара сҵон, 10 рҟны стәан. 19 шықәса схыҵуан. Аԥаҵа ду данԥсы, март 5 рзыҳәаны, ҵҟа акәазан аизара ҟарҵеит. Убри инаркноуп сара ахҿыхра ансоу. Нас ауп санашьҭала. Аԥсуа еизарақәа, амилаҭқәа адунеи ахьынӡанаӡааӡо ирцәилашьаны иҟаӡам. Избан акәзар, ақырҭцәагьы ыҟан, агарцәагьы ыҟан, аерманцәагьы ыҟан, аурыс ыҟан, абырзен дыҟан, зегьы ыҟан, знызаҵәык еидыслар ҟамлаӡеит. Еимаҳкуаз ҳарҭ аҳәынҭқар иус, аԥсуа аҳәынҭқар иус, аԥсуа ақырҭцәа иаҳтәы. Егьыс ҳарҭ ус ҳамаӡамызт ҳара ҳарала. Аизарақәа ҟарҵон, нас абри аизарақәа аныҟарҵалак аамышьҭахь, абыржә сахьтәоу абас ҳааины абра ҳаизон, Лыхны алхагьы зегьы, нас агарцәа реинхо, асманцәа реинхогьы рыҽкылхны абра еилагылон. Ҳарҭгьы ҳааины ҳлагылон, рыгәҭыхқәа зегьы ҭҳарҳәон, нас иӷәӷәам-ӷәӷәам аҩныҟа ицаратәы иҟаҳҵон. Сентиабр 8 рзыҳәаны Лиова Гыцба икәшаны ауаа, аумак амеҭа думпеи адунеи азырҳәыз иакәушәа, амилициацәас иҟаз Қарҭынтәоума, Гагрантәоума, Бзыԥҭантәоума, Малиа Шоҭагьы инаркны, иақәланы, иара Аҟәаҟа дцараны дыҟан. Бзыԥҭа дыркит. Нас иҩны гәарҭеит, егьи зегьы иаадырҳәит, ирҭахқәоу зегьы ирышьҭан. Ауха иаразнак иаҳмаҳауази, усгьы ҳаибадан ҳарҭ ҳазынтәыкгьы. Адырҩаҽны Гәдоуҭа ҳнеит раиком аҟны, уа 40-ҩык ҳаицуп. Ну, ҳарҭ анапхгара зызуаз ааҩык раҟара ҳаҟан. Бзыԥҭа ҳцеит. Уа ауаа реизгара иалагахьан адырҩаҽны. Ауаа реизгара иалагахьан сентиабр 10 рзы, 80 шықәса рзыҳәаны. Уантәи ауаа еизганы иҟан, уа 3000-ҩык рзынаԥшуа. Ҳҿынаҳхан, вот, Гагра ҳцеит, горком аҟны. Нас аиҳабырагьы ҳаиқәшәит, егьи Кавсаӡе дааит, аминистр МВД иҩыза, ауаҩы ԥшӡакы. Нас Гәдоуҭа аакылыргеит, Цандрыԥшьынтә амилициа аҟны аус зуқәоз зегь кылыргеит, Гагра ҳанеилырцоз, вот, аабатәи полк наргеит, вот, рызынтәыкгьы ҳлеидцаланы, ҳнаганы амилициа ааигәара, амҩа ҳзықәыз, иара идырбахьазаарын амни Рапала еиҳабыс иҟаз. Амни ахпаш дрылыжәга егьирҳан, сыззакәын. Саарылырган, 10-ҩык ҳнаганы, Гагра ҳанҭаркит. Уа ҳзыҟазамкәа, хымшҟа ҵхьан, сшьахәы сҵырхон. Хахь Рапава иуадаҟны ҳахәныргон. Нас ааҩыкны итәоуп зегьы еилашьшьы, сара абас уажә сызтәоу еиԥш, аскам ҷыда ааргыланы стәоуп. Ҩ-сааҭк сшьахәы сҵырхон ааҩык. Ну, урысшәала иҳәозар, ԥсышәала, перекрёстный допрос ҳәа ус иҟоуп иара. Ну, перекрёстный допрос ҳәа захьӡу уи зегьы иреицәоуп. Аӡә ииҳәо аӡә иҳәаӡом, арахь уԥдыртәоит ҳәа иалагоит, удырцәажәоит ҳәа иалагоит. Ҩ-сааҭк сшьахәы сҵырхон, сҿы ааихыхны ажәак сымҳәаӡеит. Нас Қарҭ сҩаргеит. Қарҭ сҩарган, синарҵан егьи, нас сԥацақәа амхны сыҟаӡамызт егьи. Асаркьагьы абазбахьаз, ԥаҵамхгьы абазбахьаз. Асаркьа срынаԥшуа, сшаԥ-шаԥо сгылоуп, сыӡӷышӡа. Нас Вардаиа дҩеит, Виктор Виктор-иԥа. Нас аишәақәа абас еиԥшноуми изыҟоу? Вардаиа ханы дтәоуп, сара стәыла стәоуп, КГБ дтәоуп саԥхьа, полковник дтәоуп. Вот, ус иҳәоит, Бзыԥҭа маӡаныҟәгаҩыс уара уоума иҟаз ҳәа ус иҳәон. Ааи, са соуп. Нас изуҭада иуҩыз ҳәа ус иҳәеит. Изҭада исгәалашәаӡом егьа ҳәа ус сҳәеит. А это Стас Лучев ҳәа ус иҳәеит. Нас сымччаӡакәа ус иасҳәоит. Да, кстати, говорю, вы правы, говорю, это, говорю, и 101 случай ҳәа ус иасҳәоит. Иара иԥышә ҭасызшәа дындәылҟьаны дцеит. Нас уаҳа узацәажәода? Вардаиа сара ҳаанхеит. Виктор Викторович, прокурор Абхазии, как простой следователь, это ирзыҳәан, ҳзыҳәангьы хьымӡӷуп, Қарҭ дҩеины ҳҿахәы ҳҿихуеит. Нас иаргьы саргьы аибаҳҳәаратә иҟаз. Азин умоуп, иҳәеит, акымзарак умҳәарц зегьы ҳәа ус иҳәон. Вот. Нас иара дықәыргеит, арахь даарышьҭит, Наӡаӡе Константин Мелитонович ҳәа. Дааӷәны дцхаҳәҳәа, ну, иареи сареи 60 сантиметр ҳабжьазар ҟаларын. Вот, значит, по особо важным делам прокуратуры Грузинской ССР ҳәа. Нас ус иақәикит ани Наӡаӡе, вот, сгәы рбзаҟнагьы аазны сиршәуа ҳәа далагеит. Вот, иҟоу удыруеи, иҳәеит. Вот, 12 сықәса уқәшәоит ҳәа ус иҳәеит. Оҳ, сҳәеит, Александр Мелитонович, иуҳәо закәи, 12 сықәса, аҽа хысқәан акәзар, нас ҵых ҳәа скнашәымҳәааи ҳәа, ҵых ҳәа скнашәымҳәааи ҳәа иасҳәеит. Нас уи инаркны уажәы сықәшәымшәа иҳәа далагеит. Вот, иҩы-агьы ҳәа. Уажәы ани аршәара ашҟа ианамуа, анахь сиургәыбзыӷуеит ҳәа далагеит. Вот. Ну, аамҭа акыр ицахьан, абас мызкы аҟара акыр ицахьан, сыхгьы ԥысшәап. Иалҵуагьы гәасҭап сҳәан, сазыразхеит. Саннеигаз анарыхь, вот, иҩыгьы ҳәа ус иҳәеит. Уара, сҳәеит, изыҩуагьы, сҳәеит, ус ахшыҩ ҟәыӷара ҷыдарагьы сымазар, сҳәеит, ашра ҳазлатәаны изымҩуазеи аҟан, сҳәеит. Излазеи, усҟак ахшыҩ сымаӡам ҳәа иасҳәеит. Нас са изыҩуеит, са исҳәалоит, иҳәеит, уара иҩла ҳәа ус иҳәеит. Акалам аасҵхан абӷьыцқәа саԥхьа илықәиҵан, бӷьыцк ҳаҩхьан, егьи абӷьыц абжьарак аҟны ҳазнеиуаз амкәа, аӷьаа схы ирган ус иҳәоит, пишите ҳәа ус иҳәеит, ибжьы рдуны. Са сыбжьы рҟәмышәышәын, дунеихан сыбжьы ҭыганы сымцәажәаӡац. Ну, я же пишу, сҳәан, убас аарлаа сыбжьы ааҭыганы. Аҩра ҳалагеит, абӷьыц ҳалгеит. Абӷьыц ҳалганагьы, вот, схала изҩит, изҩыз сазыразуп ҳәа, унапы аҵаҩ ҳәа ус иҳәеит. Оҳ, сҳәеит, Александр Мелитонович, иуҳәо закәи, сҳәеит. Ҳара ЦК ашҟа ицоит егьи, сҳәеит, уажәы апартиа иҩны цқьа, ачеишәа иҩны ицқьаныгьы, вот, еиҿкааны изҩыроуп, сҳәеит. Дара ус рҳәеит, уҭахума, дерманума, доурысума, дбырзенума, амала ҳа дуаҳҭоит ҳәа ус рҳәеит ахьаршәшәы. Мамоу, сҳәеит сара, сашьцәа мааикәа, сҳәеит, уи аус сӡбӡом, егьи ҳара, сҳәеит. Дара имдыруеи ақырҭцәа, ани аԥсуаа шьоурас ҳалоуп. Ани Наӡаӡе ас дтәами, абри, сҳәеит, абас уҟасҵоит ҳәа сеиҳәеит, сҳәеит. Сара кьаҳә-кьаҳәӡа абас уҟасҵоит. Кто егьи, вы, Александр Мелитонович, сҳәан. Ҟаԥшьӡа дагьааицралт, индәылҵны ицеит, саргьы аҷаԥшьаҩы симаны ҳахь дыхәнауан. Адырҩаҽны сеиҭанеимгои, иара аҭыԥ аҿы иоушаз идыруан уажәы. Снеиган ус иҳәон, ари иуасҳәаз уоурыжьыр уҭахызар, иуасҳәаз ҩы ҳәа ус сеиҳәон. Нас усгьы уа сыхәмаруан, артист ҳасаблагәа. Абри ауми ҳәа џьара саҿахар ҟалаӡомызт, иакәым сҳәар ҟалаӡомызт. Шәҟәы заҵәык сырымҭаӡеит сҿахәы зласҿырхуаз. Аӡәы заҵәыкгьы. Избан акәзар, исҳәоз хажәак ракәын. Ааи, мамоу, исгәалашәом. Ҟәардәк гылоуп, 3 метрак иаҵым. Сара аханы ауаа злаҟоу ала, аханы стәоуп, Леуа Гыцба аҵыхәаны дтәоуп. Ҳус еицырӡбон, ҳаиҿаԥшыр ҟалаӡомызт. Аумак амит ҟазҵаз ҳакәын ҳарҭ. Ара аҷаԥшьаҩы дгылоуп, ныҳәа наҟ иҳәон. Аӡәы уихәаԥшыр ҟалаӡомызт. Вот. Нас ари аҷаԥшьаҩцәа еицырхәхәа иҳацымзи раԥхьатәи аҽны. Володиа ҳәа реиҳабыс дрыман, сержант, аԥхьа дгылан. Вот. Нас Лиова дгылан, ҳабжьара ҩыџьа гылан, сашьҭахь ҩыџьа гылан, ҳаицырхәхәа ҳцон. Аҩнаҵәҟьа абас ҳаҵасны еилашьцыланы иҟан. Ҳаицырхәхәа ҳазцо иамымкәа, нас ашәа аҳәара салагон сара. Амни Лиова ииҳәақәаз, ани аҿаҳаҿа ашәа иҳәоит еиԥш. Вот, Лиова ииҳәақәаз иаҳа еиҿкааны иҳәарацы ашәа ианҵаны исҳәон. Нас ани аиҳабы Вова ҳәа захьӡыз, прекратить песню егьи аниҳәа, подмосковные вечера сҳәон. Ана ҳнеигеит, нас ахьҭаркыз уа ақыҭа аҟны снаганы сҭаркит. Ҳус ахәаԥшра заҿызаргьы амкәа, нас алҵшәа ирӡбо иоуп. Лиова хышықәса иқәырҵон, ҭаркӡакәа сара ҩышықәса сықәырҵеит. Ҳа ҳазҷаԥшьоз ишьҭырххо далагеит Бежанова, абра иоужьтәуп иаразнак ҳәа. Нас условно ҳарымҳәо урысшәала иоужьтәуп ҳәа анырҳәа, ани аурыс имуа далагеит. Ус лҳәоит, лыбжьы ааҭыганы, иуасымҳәеи, лҳәеит, иоужь уажәыҵәҟьа лҳәан. Иаразнак ҳауижьит. Аизара цон. Ауаа еилахха еилагылоуп, лахьхьынӡа иахьынӡа иҭәны иҟан. Сызтәаз амкәа, Енвер Ҭафықь-иԥа Аҩӡба. Анкьагьы раиком аҟынгьы ус иуан, усҟан агазеҭ аҟны аус иуан иара. Абра дааины даасыдтәалт. Ахаҵа ауаҩы ҳаракы абас дқыцқы, абас дҵасон. Амни днықәгыла аамышьҭахь. Абас деилнархеит. Бровиков даныҟаз, Қарҭ абиуро иалоу Шеварднаӡе раԥхьа днаргыланы, вот, аӡәызаҵәык иҿы ааихихыр ҟалаӡомызт. Арантә жәҵарак ҳаманы ҳҩеит, ақьаад ианҵаны. Бровиков ус ҳаиҳәон. Жәаҩык ҳаннеи, вот, Бровиков ус иҳәон, ара иҳәеит, агьырахьгьы шәызқәоу здыруада егьи ҳәа ус иҳәеит. Илахха-аалахны еизаз ҳацҟьоит иҳәеит, шәарҭгьы шәыҳәҭахха шәҭаҳкуеит ҳәа ус иҳәеит. Вот. Иура Кәдыс-иԥа Аргәын иазҵаауан, уара арахь аашьас иҟоуҵеи ҳәа ус иҳәеит. Ҳарҭ уҳамшьҭ. Са сышәшьҭын, аха ажәлар саарышьҭ ҳәа Иура Кәдыс-иԥа иҳәон. Нас абас ари аганала стәан сара, ауада дууп, уа 120-ҩык рҟынӡа икозар ҟалап. Рома Кәтат-иԥа Ҷанба. Вот. Абас дтәоуп. Чачибаиа Қыб абас дсыдтәалоуп. Вот. Рома зны дықәгылан дцәажәахьеит, Иура дцәажәахьеит. Вот. Рома ус иҳәоит, уара, иҳәеит, абыржәы Бровиков лахь зегьы ықәҳхуеит, шәҭаҳкуеит, егьи ааимҳәахьази. Вот. Рома ус ҳаиҳәоит, уара, иҳәеит, абыржәы ак ҟаҵатәуп, иҳәеит, абри ҳнапаҿы дааҳгоит, егьи ҳәа ус иҳәо. Владимир Анқәаб ашәҟәыҩҩы. Амни дыҩза дшаԥ-шаԥуа дҩагылт. Уаҳа ианеилала, ус збеит сара. Уара, ани Володиа дцәажәар уашьҭан иаамышьҭахь, сара егьсызҳәаӡом исҳәараны иҟаз ҳәа. Снапы ишьҭысхит. Снапы ишьҭысхын егьи, Сҩагылан ацәажәара салагеит. Ацәажәара салаган егьи, вот, ус сҳәоит сара. Ани ахышқәақәагьы, абгахәыҷыгьы ахьтәоу Бровик уа дрылатәоуп. Бровик ишҟа схы нырханы ус сҳәоит. Саҭамзааит, сҳәеит, аҽакала иумԥхьаӡан, сҳәеит. Абра уааижьҭеи мызкы-бжак иҵоит, сҳәеит. Мызкы-бжаки аахыс, сҳәеит. Аԥсуаа бзиа избоит ҳәа умҳәеи, сҳәеит. Бзиа ибы, сҳәеит, аԥсуаа аҵыхәанӡа, сҳәеит. Иаԥсоуп дара ҳәа. Ус сҳәеит сара. Амни Бровиков иҭыԥаҿы дтәамшәа, Владимир Игнат-иԥа иҭыԥаҿы дтәамшәа, дҩаҵҟьан, дышҭууаан, арҵәаа дыҳәҳәеит. А я люблю абхазский народ, ус иҳәоит. Ҳҭоурых акалашәақәа иҟоуп аԥсуаа. Амҳаџьырра аныҟазгьы ҳаибаҭиуан, ареволиуциа анааигьы уаагьы ҳаибаҭиуан, акрыдыркылозаргьы аӡәы анахь дахар акәын, аӡәы арахь дахар акәын. Усоума изыҟаз? Ақырҭцәеи ҳареи усс иҳамази? Хысқәса абра жәаасқәса инаркны, 21 аҟынӡа хысқәса ақырҭцәа ирбалак абра иҟарҵон. Абри ҳаиҳабыра усҟан ауаа заманақәа иҳамақәаз, Лакоба иоума, Ешба иоума, Акиртауа Николаи иоума, рызынтәыкгьы Инал-иԥа Костиа иоума, рызынтәыкгьы ауаа цқьақәа ракәын. Аха уара уаԥхьаҟа уԥшны узҭахугьы дыр, ақырҭцәа рҟны шьоукы ҳаилалоит рҳәеит, шьоукы ҳаилалаӡомызт. Абри амҳаџьырра аамышьҭахь, уи ашьҭахьгьы иҟалеит. Уажә иҟамлаӡеи, аибашьра ҳаиааит, кадрк ҳаилалазааит ҳәа ус рҳәон. Арӡынбагьы ус дақәшаҳаҭхеит. Вот, Тарас Шамба уаҩ дуӡӡа ҳәа иԥхьаӡаз, ауаҩ еилкаа адунеи аҿы ирдыруа, да? Уигьы ак шьҭихын, уигьы ауаа ирыдырмкылаӡеит. Ауаа ирыдыркыло, ауаа ирҭаху акы заҵәык ауп. Еибамырфан. Узхара узыфаӡом дунеихан, аӡәы изхара ҟамлаӡыц. Нас аиҳабыра ҳарҭ ҳанцәа иумҳәан, аиҳабыра жәытәнатә аахижьҭеи ҵыҩа змам ҳамоуп. Алибеи Абаза инаркны, Харадин Тунсу Паша, Египет, Тунис ҳәынҭқарс иҟазҵаз. Ари ҵак дууп. Аилибакаара аҭахуп. Аилибакаара аҭахуп. Уажәы ҳхы иадкыланы иахысҳәо шәынтә ихьымӡӷысшьоит, аха уаҳа уабацо? Сыуаажәлар са исҭахымзар, са сызҭаххода, уаҳа изҭаххода? Егьырҭ амилаҭқәа, шәахәаԥш, шәарҭгьы ижәдыруа дҵаруами? Егьырҭ амилаҭқәа раҵкьыс аԥсуаа ҳаицәахеит. Жәаџьара ҳҽеиҩшаны ҳаҟоуп аԥсуаа. Иарбан уабахәо, иарбан узхо? Уара, агырцәа ыҟами? Вот. Агырцәа урҟәамҵуа наҟ. Қырҭцәоуп ҳазроуҳәои? Агырцәа дунеихан иқырҭцәаны иҟамлаӡыцт, ахдырра рымоуп ианакәызаалак. Ҳа ҳтәқәа ицан, иаан, беженцы, иарбан беженец иумоу? Абри изхысҳәаауа зегьы акоуп. Са сзыҳәан аӡәы усҭазаалак, аӡәы усҭазаалак, жәлазаалак, саӷацәа аӷа сымаӡам, сара аӷа сыҟамзаргьы, ажәлар рӷа ҳәа соуп џьара-џьара, уажәыгьы. Вот. Аха са дсымаӡам. Аԥсны иқәынхо ԥсышәала ицәажәауа. Са исҭахуп ауаҩы гәыкала аҳәынҭқарраҿы днеиуазаргьы, аҳәынҭқарраҿы 1000 шықәса ҵуеит аҵарҭыш агара иаҿижьҭеи. Нас уажәы иаҳҳәап, Урыстәылан иуҳәозар, да? Егьырҭгьы усоума изыҟоу? Элитный магазин, элитный дом, Элитный посиолок, елита. Иарбан елитас иумоу? Елита, елита ҳазырҳәо, урыс бызшәами, елита ҳазырҳәо, ужәлар мҩаԥазго, ужәлар аҳракра ҟазҵоуп елита захьӡу. Абри зегь Гаграқәа зегьы ауаа ирымоу абри ашҟа ҳхьамԥшуа, ҳхатәы гәаҭаны ҳаҟазароуп ҳарҭ. Нас ауаҩрагьы ҟалоит, ҳҳәынҭқаррагьы ҟарҵоит, адунеи аҿы агәрагьы рго ҟарҵоит.